A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yieqv mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih buangh doic. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac yiem Da'yietv Ko^lin^to 14 zaang 26 yiemc mingh taux 40 yiemc. Mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, weic bun mbuo henv faaux fai hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo aengx borqv jienv jiex daaih mbuo duqv mangc taux Da'yietv Ko^lin^to 14 zaang. Jiex daaih mbuo mangc taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Naaiv buonv Da'yietv Ko^lin^to lengc jeiv fiev bun taux sienx Ziouv nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, weic zuqc yiem wuov jiu-baang maaih la'nyauv nyei sic, hnangv haaix nor haih mbenc fai hnangv haaix nor haih bun jiu-baang maaih zueih yietv zueih nyeic nyei zoux horpc, ei Tin-Hungh liepc daaih. Weic naaiv mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo borqv jienv fih hnangv nyei aengx oix gorngv taux jiu-baang gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc oix zuqc hnangv haaix nor. Ei jienv Da'yietv Ko^lin^to 14 zaang setv mueiz 14 zaang, Baulo duqv nzutv zunv gorngv taux lengc jeiv nyei jiex daaih mbuo duqv mangc taux Singx Lingh nyei zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun njiec mouz laanh mienh fai dongh sienx Ziouv nyei mienh weic longc ceix jiu-baang, weic bun jiu-baang hlo faaux, henv faaux, yaac benx maaih njang-laangc nyei jiu-baang ei jienv Ging-Sou njaaux. Mv baac Giduc mienh fai sienx Ziouv nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh jiu-baang, ninh mbuo longc Singx Lingh nyei zingh nyeic liuz zoux bun ceng-hlo fai zoux bun ndo wuov laanh maiv bieqc hnyouv laanh, liuz mingh beiv Singx Lingh nyei zingh nyeic, liuz maiv maaih yietc nyeic. Weic naaiv cingx daaih zoux bun jiu-baang gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc se ndo wuov maiv haih duqv ceix laanh oc. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix ndo wuov mangc yiem 26 yiemc mingh taux 40 yiemc oc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou fatv nyei yiem nitv fatv mbuo fai mbienc nor, mbuo koi Ging-Sou daaih caux jienv doqc oc. Mv baac se gorngv haaix dauh zoux jienv gong fai ni mv gaengh mbienc, maaih ziangh hoc zueiz jienv muangx nor, maiv benx haaix nyungc oc. Mienh muoz-doic, yie oix doqc liuz nor mbuo mienh muoz-doic muangx liuz hitv dangh mbuo maaih mangc gauh muonc deix oc, ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Da'yietv Ko^lin^to 14 zaang 26 mingh taux 40 yiemc. Zuangx gorx-youz aac, yie nyei eix leiz se hnangv naaiv. Meih mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, gorqv-mienh maaih deix maaih nzung, maaih deix njaaux leiz, maaih deix gorngv Tin-Hungh laauc yaangh nyei sic, maaih deix gorngv ganh nyungc waac, aengx maaih deix faan wuov deix waac. Oix zuqc zoux nyungc-nyungc weic ceix jiu-baang henv jiez daaih. Se gorngv maaih mienh gorngv ganh nyungc waac, kungx bun i laanh camv jiex taux buo laanh gorngv, yaac oix zuqc yietc laanh gorngv liuz yietc laanh cingx daaih gorngv, aengx oix zuqc maaih dauh faan. 28 yiemc oc. Se gorngv maiv maaih mienh haih faan nor, oix gorngv ganh nyungc waac, wuov laanh oix zuqc maiv dungx gorngv aqv. Kungx oix zuqc yiem ganh nyei hnyouv caux ninh ganh gorngv yaac caux Tin-Hungh gorngv. 29 yiemc. Bun i fai buo laanh douc Tin-Hungh nyei waac, mv baac muangx nyei mienh yaac oix zuqc zaah mangc wuov deix waac. Se gorngv zueiz wuov nyei mienh maaih dauh zipv Tin-Hungh laauc yaangh nyei sic oix douc mbuox mienh, gorngv jienv waac wuov dauh oix zuqc dingh njiec. 31. Meih mbuo dauh dauh douc Tin-Hungh nyei waac duqv nyei, mv baac oix zuqc yietc laanh gorngv liuz yietc laanh cingx daaih gorngv, weic njaaux zuangx mienh, ziouc bun ninh mbuo nyei hnyouv maaih qaqv. 32 yiemc. Douc Tin-Hungh nyei waac wuov dauh oix zuqc haih gunv duqv ninh ganh duqv daaih nyei zingh nyeic, weic zuqc Tin-Hungh maiv zeiz zoux bun mienh lunc. Tin-Hungh bun mienh maaih baengh orn, hnangv yiem Tin-Hungh nyei norm-norm jiu-baang nor. 34 yiemc. Gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, m'sieqv dorn oix zuqc nzieqc nzingx, weic zuqc m'sieqv dorn maiv maaih leiz gorngv waac. Ninh mbuo horpc zuqc mbuoqc mienh hnangv leiz-latc gorngv nor. Se gorngv ninh mbuo oix hiuv haaix nyungc, oix zuqc yiem biauv naaic nqox. Zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc m'sieqv dorn gorngv waac se nyaiv haic nyei sic. 36 yiemc. Tin-Hungh nyei doz yiem meih mbuo naaic cuotv fai? Kungx zunh taux meih mbuo naaic hnangv fai? Haaix dauh funx ganh zoux douc waac mienh, fai maaih Singx Lingh bun daaih nyei zingh nyeic, oix zuqc hiuv dingc yie fiev bun meih mbuo naaiv deix waac se Ziouv nyei lingc. Mv baac se gorngv ninh maiv laengz nor, yie mbuo maiv dungx ciepv ninh aqv. 39 yiemc. Gorx-youz aac, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc dingc hnyouv, oix douc Tin-Hungh nyei waac. Mienh gorngv ganh nyungc waac yaac maiv dungx laanh. 40 yiemc. Mv baac maanc sic oix zuqc zueih yietv zueih nyeic nyei zoux horpc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx bun yie mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv oix taan, Ziouv oix zunh, Ziouv oix gorngv mbuox yie mbuo nyei waac. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh dorh yie taan cuotv fai zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, benx Ziouv nyei zien leiz bun mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix, ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou njaaux daaih, weic ceix jiez Ziouv nyei jiu-baang yiem yie mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, weic ceix jiez Ziouv nyei jiu-baang yiem norm-norm guoqv dongh duqv muangx haiz naaiv deix zien leiz, naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv longc naaiv deix Ging-Sou weic ceix yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, dongh benx Ziouv nyei jiu-baang yiem njiec norm-norm deic-bung nyei guoqv, bun ninh mbuo duqv hlo faaux, henv faaux yiem sienx fim, liuz bun ninh mbuo nyei lingh wuonh haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov meih korv-lienh yaac tengx yie zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun taux mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv, hungh hec haih dorh daaih longc yiem ganh nyei ziangh maengc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv jiu-baang gapv zunv zoux leiz-baaix se longc jienv haic, zeiz nyei fai? Weic naaiv jiex daaih mbuo duqv gorngv nyei yiem 14 zaang, mbuo hiuv duqv taux naaiv 14 zaang se lengc jeiv gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic. Mbuo yaac gorngv daaih camv nzunc, mouz deic dongh Tin-Hungh bun Singx Lingh nyei zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc, maiv zeiz weic ganh. Mienh muoz-doic maiv dungx bieqc hnyouv dorngc. Mbuo duqv daaih nyei zingh nyeic fai se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen, maiv gunv mbuo maaih haaix nyungc Singx Lingh nyei zingh nyeic, haih douc Tin-Hungh nyei waac fai haih gorngv ganh nyungc waac fai maaih ndau wuov zingh nyeic zorc baengc, zingh nyeic tengx mienh, deix naaic se weic ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun zingh nyeic dauh dauh mienh weic bun mbuo longc dongh Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic ceix jiu-baang. Jiu-baang se yiem haaix, mienh muoz-doic? Jiu-baang se dongh mbuo yiem njiec nyei buonv-deic jiu-baang. Yietc norm norm jiu-baang maaih norm mbuox mv fih hnangv, mv baac yie mbuo yiem njiec nyei buonv-deic jiu-baang, dongh naaic dongh Tin-Hungh bun mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, bun mbuo juangc jienv gapv zunv zoux leiz-baaix, juangc jienv daux gaux weic laanh, juangc jienv mbenc Tin-Hungh nyei gong, fu-sux Tin-Hungh yiem naaic jiu-baang. Naaiv se Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh benx buonv-deic jiu-baang. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mouz deic se weic ceix jiez buonv-deic nyei jiu-baang, dongh mbuo yiem njiec nyei jiu-baang, bun sienx Ziouv nyei mienh duqv hnangv nor hlo faaux. Weic naaiv jiex daaih mbuo duqv gorngv daaih camv nzunc, mv baac setv mueiz ih hnoi yiem naaiv 14 zaang 26 mingh taux 40 yiemc benx haaix jangx nzutv zunv nyei gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic. Weic naaiv gorngv taux nzutv zunv nyei mouz deic se oix zuqc longc zingh nyeic se weic ceix jiu-baang henv faaux. Liuz Baulo sai-diex duqv gorngv taux hnangv haaix nor longc zingh nyeic, dongh mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix. Mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex norm jiu-baang liuz, gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, norm baav jiu-baang zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc sekv-sekv nyei baaux nzung, liuz aqv, duqv nziec nzingx hnyouv caux zoux leiz-baaix. Liuz yie mbuo yaac buatc maaih norm baav jiu-baang mbui nyei fai haaix jangx cangx hleix fai haaix jangx zoux daaih ndau wuov mv zeiz sekv-sekv nyei liuz, baaux nzung nyei ziangh hoc hnangv nor biu jienv baaux, baaux mbui nyei yaac maaih. Mienh muoz-doic aac, hnangv haaix nor yaac baac, longc jienv hnangv haaix nor bun mbuo haih duqv buangh Tin-Hungh. Cingx daaih mbuo buatc yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc jiu-baang dongh ninh mbuo zoux leiz-baaix nyei za'eix. Mv baac ih hnoi mbuo mangc Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux taux naaiv deix jauv. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux naaiv deix jauv. Tin-Hungh nyei mouz deic se weic ceix jiu-baang, liuz maaih zueih yietv zueih nyeic zoux horpc. Mienh muoz-doic, naaiv longc jienv haic oc. Liuz Baulo sai-diex duqv gorngv yiem 26 yiemc mingh taux 28 yiemc, lengc jeiv se gorngv taux gorngv ganh nyungc waac. Liuz aengx yiem 29 yiemc mingh taux 33 se gorngv taux douc Tin-Hungh nyei waac nyei zingh nyeic. Weic naaiv maaih i nyungc zingh nyeic dongh Baulo sai-diex duqv gorngv taux yiem naaiv. Liuz aengx maaih norm dorngx dongh gorngv taux gapv zunv zoux leiz-baaix m'sieqv dorn oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Liuz setv mueiz daaih oix zuqc zueih yietv zueih nyeic nyei hnangv haaix nor zoux horpc. Maiv gunv mbuo longc Singx Lingh nyei zingh nyeic, mouz deic se mv zeiz weic ganh, mienh muoz-doic. Weic naaiv mbuo longc nyei zingh nyeic se gorngv mbuo maaih nyei zingh nyeic se weic ceix jiu-baang henv jiez daaih, mienh muoz-doic. Liuz mbuo oix mangc yiem 26 mingh taux 28 dongh gorngv taux gorngv ganh nyungc waac nyei jauv. Se gorngv maaih gapv zunv zoux leiz-baaix, maaih dauh baav mienh maaih zingh nyeic haih gorngv ganh nyungc waac oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ih jaax hnoi nyei jiu-baang, norm baav jiu-baang dongh ninh mbuo gorngv ganh nyungc waac nyei mienh, ninh mbuo maiv maaih zueih yietv zueih nyeic cingx daaih zoux bun jiu-baang la'nyauv. Ko^lin^to Zingh jiu-baang yaac fih hnangv nyei, weic zuqc maaih gorngv ganh nyungc waac nyei zingh nyeic nyei mienh, ninh mbuo gorngv ganh nyungc waac liuz mv maaih zueih yietv zueih nyeic zuqc maiv haih tengx duqv jiu-baang. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie nyei eix leiz se hnangv naaiv. Meih mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, ganh mienh maaih deix baaux nzung, maaih deix haaix nor njaaux leiz, maaih deix gorngv Tin-Hungh laauc yaangh nyei sic, maaih deix gorngv ganh nyungc waac, aengx maaih deix faan. Naaiv se mbuo buatc taux longc zingh nyeic, dongh Singx Lingh bun nyei zingh nyeic. Yietc dauh maaih nyei zingh nyeic maiv fih hnangv. Maiv gunv mbuo maaih nyei zingh nyeic hnangv haaix, mv baac longx nyei se gorngv longc weic ceix jiu-baang. Ging-Sou mv duqv hangh fai mv duqv mbuox mbuo mv dungx longc zingh nyeic. Mienh muoz-doic, mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Se gorngv mbuo maaih nyei zingh nyeic gunv longc zingh nyeic weic ceix jiu-baang. Mv baac lengc jeiv jiex gorngv taux gorngv ganh nyungc waac nyei zingh nyeic nor hnangv haaix nor? Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, se gorngv maaih mienh gorngv ganh nyungc waac, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Weic zuqc ganh nyungc zingh nyeic nor mv nangc maaih la'nyauv. Mv baac se gorngv gorngv ganh nyungc waac ninh hnangv la'huotv fai ninh haih hoic zuqc ganh dauh dongh gapv zunv zoux leiz-baaix, se gorngv ninh maaih yietv maaih nyeic zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv maaih yietv maaih nyeic zoux nor, gorngv ganh nyungc waac yaac maaih lamh longc weic haih tengx haih ceix jiu-baang. Ging-Sou cingx daaih gorngv yiem 27 yiemc gorngv, se gorngv maaih mienh gorngv ganh nyungc waac kungx bun i laanh camv jiex taux buo laanh gorngv. Mienh muoz-doic, i laanh fai camv jiex buo laanh gaux aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc haih tengx haih ceix duqv jiu-baang. Gorngv nyei ziangh hoc gorngv liuz oix zuqc hnangv nor, oix zuqc maaih mienh faan, oix zuqc maaih dauh faan. Mv baac se gorngv maiv maaih faan, mienh faan nor hnangv haaix nor, oix zuqc dingh njiec. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, se gorngv maiv maaih mienh haih faan nor, oix gorngv ganh nyungc waac wuov laanh oix zuqc maiv dungx gorngv aqv. Kungx oix zuqc yiem ganh nyei hnyouv caux ninh ganh gorngv yaac caux Tin-Hungh gorngv. Mienh muoz-doic, weic naaiv se gorngv mbuo maaih nyei zingh nyeic, se gorngv benx Tin-Hungh oix longc mbuo gorngv ganh nyungc waac nyei zingh nyeic, yiem jiu-baang gapv zunv zoux leiz-baaix, se gorngv maaih qangx duqv longc fai gorngv nor, oix zuqc maaih mienh faan. Weic zuqc faan liuz haih ceix duqv ganh dauh, faan liuz haih tengx duqv ganh dauh bieqc hnyouv liuz haih geh jienv Ging-Sou nyei waac. Mv baac se gorngv maiv maaih mienh faan, maiv bieqc hnyouv nor, wuov laanh mienh oix zuqc hnangv nor mv dungx cuotv zuangx gorngv. Eix leiz yiem ganh nyei nza'hmien daux gaux caux Tin-Hungh, maiv qiemx zuqc bun mienh bieqc hnyouv. Mv baac se gorngv naaic yiem Tin-Hungh oix bun jiu-baang yietc zungv duqv muangx yaac bieqc hnyouv nor, oix zuqc zueih yietv zueih nyeic bun yietc laanh fai i laanh camv jiex buo laanh. Gorngv liuz yietc dauh gorngv ziangx liuz zuqc faan, faan liuz aengx hnangv nor aengx gorngv. Naaiv se zueih yietv zueih nyeic weic haaix diuc? Se gorngv hnangv naaic zoux se weic haih ceix duqv jiu-baang, ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix. Mv baac se gorngv maiv maaih mienh faan, gorngv haaix dauh yaac gorngv, maaih biaa dauh gorngv, 10 dauh gorngv, se gorngv hnangv naaic zoux nor hnangv haaix nor, zoux bun jiu-baang maiv maaih yietv maaih nyeic. Zeiz nyei fai? Naaiv se zueih yietv zueih nyeic zoux. Se gorngv taux ganh nyungc waac, mienh muoz-doic aac, se gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei zingh nyeic hnangv naaic, bun mbuo longc weic ceix jiu-baang. Baulo nyei eix leiz, Tin-Hungh nyei eix leiz mv zeiz gorngv mv dungx bun gorngv. Gorngv duqv nyei mv baac oix zuqc maaih mienh faan. Liuz yiem 29 yiemc Zoux leiz-baaix gapv zunv nyei ziangh hoc oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Gorngv taux douc Tin-Hungh nyei waac, 29 mingh taux 30. Se gorngv gorngv taux douc Tin-Hungh nyei waac, bun i fai buo laanh douc Tin-Hungh nyei waac. Mv baac muangx nyei mienh yaac oix zuqc zaah mangc wuov deix waac, mienh muoz-doic. Naaiv se Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac. Maiv gunv douc Tin-Hungh nyei waac yaac fih hnangv, bun i laanh fai buo laanh. Muangx nyei mienh oix zuqc hnangv nor, Ging-Sou gorngv zaah mangc wuov deix waac. Se gorngv maaih mienh maaih zingh nyeic douc Tin-Hungh nyei waac liuz, yiem jiu-baang douc cuotv liuz, mbuo zuqc zaah mangc naaic deix waac zien fai hnangv haaix. Mbuo jangx duqv nyei fai? Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'yietv yiemc, Yo^han yaac mbuox sienx Ziouv nyei mienh gorngv, oix zuqc zaah fai oix zuqc samx mangc Singx Lingh nyei gong fai mv zeiz Singx Lingh nyei gong. Yiem Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'yietv taux da'faam gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx, oix zuqc hnangv seix mangc gaax, mienh muoz-doic. Yo^han yaac bun sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc seix mangc gaax yiem Tin-Hungh fai mv zeiz, weic zuqc maaih jaav douc waac mienh camv haic cuotv mingh youh lungh ndiev. Naaiv haih bun mienh zieqv duqv se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Haaix dauh nyiemc Yesu Giduc njiec daaih benx dauh baamh mienh, wuov dauh maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc zaah mangc. Se gorngv maaih mienh douc Tin-Hungh nyei waac, mbuo oix zuqc zaah mangc gorngv yiem Tin-Hungh daaih fai yiem baamh mienh fai yiem jaav nyei fin-saeng daaih. Cingx daaih jiu-baang gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, se gorngv maaih douc Tin-Hungh nyei waac bun yietc laanh i laanh gorngv, mv baac maaih yietv maaih nyeic liuz, muangx nyei mienh Ging-Sou gorngv oix zuqc zaah mangc. Mv zeiz sienx nzengc dongh ninh mbuo douc daaih nyei waac. Zaah liuz naaic deix Ging-Sou, ninh mbuo douc daaih nyei waac doix Ging-Sou nyei waac fai maiv doix? Doix dongh mbuo sienx nyei jauv nyei fai doix dongh Ging-Sou fiev jienv 66 buonv nyei naaiv Ging-Sou, dongh mbuo heuc Ging-Sou, dongh mbuo sienx naaiv, ninh nyei gorn-ndoqv yiem naaiv Ging-Sou nyei fai? Se gorngv maaih zien nyei nor, mbuo cingx daaih haih sienx duqv. Mv baac se gorngv zaah mangc liuz maiv maaih, mv duqv doix Ging-Sou nyei waac nor, hnangv nor maiv horpc zuqc sienx, zeiz nyei fai? Yietc laanh gorngv liuz, aengx bun yietc laanh gorngv. Ging-Sou gorngv douc Tin-Hungh nyei waac weic njaaux zuangx mienh, ziouc bun ninh mbuo nyei hnyouv maaih qaqv. Naaiv se mouz deic longc nyei zingh nyeic se weic njaaux zuangx mienh, ceix jiu-baang, mienh muoz-doic. Weic naaiv zingh nyeic nyungc-nyungc se weic ceix jiu-baang. Cingx daaih yiem Ging-Sou gorngv, douc Tin-Hungh nyei waac wuov dauh oix zuqc haih gunv ninh ganh duqv daaih nyei zingh nyeic, weic zuqc Tin-Hungh maiv zeiz zoux bun mienh lunc, Tin-Hungh bun mienh maaih hnyouv baengh orn. Mienh muoz-doic, mbuo zuqc bieqc hnyouv, mbuo yaac zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh nyei fangx zeiv se maaih baengh orn. Tin-Hungh nyei fangx zeiv mv zeiz bun mienh lunc. Weic naaiv gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, se gorngv zoux jienv leiz-baaix mingh liuz zoux bun jiu-baang lunc, zoux bun jiu-baang ndau wuov faatv nzaanx, maiv bieqc hnyouv, maiv taaih Tin-Hungh. Se gorngv hnangv naaic, bun cing mbuo longc nyei zingh nyeic maiv taaih Tin-Hungh, bun cing mbuo maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih, weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo hnangv naaiv. Se gorngv meih haih douc Tin-Hungh nyei waac, fai se gorngv meih gorngv ganh nyungc nyei waac yaac duqv, zueih yietv zueih nyeic nyei gorngv. Mv baac se gorngv gorngv nyei mienh fai douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oix zuqc haih gunv duqv ganh, mienh muoz-doic. Mbuo jangx jienv oc, gunv duqv ganh longc jienv. Maiv dungx bieqc hnyouv dorngc. Maaih ziex dauh se gorngv, O, yie haih gorngv ganh nyungc nyei waac, yie buangv nzengc Singx Lingh, yie gorngv waac liuz maiv haih gunv ganh nyei mbietc, liuz gorngv jienv mingh maiv haih dingh. Mienh muoz-doic aac, fai se gorngv mbuo douc Tin-Hungh nyei waac liuz hnangv nor, mbuo king njiec mingh, fai mbuo gorngv ganh nyungc waac, mbuo buangv nzengc Singx Lingh, mbuo ziouc gunv maiv duqv. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ninh maiv zeiz Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Jiu-baang, Ging-Sou hnangv nor gorngv, se maaih baengh orn. Weic naaiv gapv zunv zoux leiz-baaix mbuo longc nyei zingh nyeic oix zuqc taaih Tin-Hungh yaac ceix jiu-baang. Maiv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv mbuo maaih Singx Lingh buangv nzengc hnyouv, mbuo haih gorngv ganh nyungc nyei waac, gorngv jienv mingh ziouc maiv haih dingh, gunv maiv duqv ganh nyei mbietc fai gunv duqv ganh, yaac maiv haih muangx jiu-baang fai maiv haih muangx jiu-baang bieiv fai ndau wuov jiu-baang nyei leiz nor, mienh muoz-doic, hnangv naaic maiv doix Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, weic zuqc Tin-Hungh maiv zeiz zoux bun mienh lunc, Tin-Hungh bun mienh maaih baengh orn. Mienh muoz-doic, longc zingh nyeic gorngv ganh nyungc waac duqv nyei. Douc Tin-Hungh nyei waac yaac zoux duqv, se gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei zingh nyeic. Mv baac oix zuqc zueih yietv zueih nyeic. Liuz oix zuqc gunv duqv ganh, maiv zoux bun jiu-baang nzaanx fai maiv zoux bun ceux lunc jiu-baang. Ko^lin^to Zingh jiu-baang maaih la'nyauv nyei mv deix jauv weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo longc zingh nyeic ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix mv zeiz weic ganh, mv baac se weic ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang. Weic naaiv yiem 34 mingh taux 35 yaac fih hnangv gorngv taux m'sieqv dorn nyei jauv. Oix zuqc nzieqc nzingx gapv zunv zoux leiz-baaix. Weic naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei zingh nyeic nyei nyungc zeiv fih hnangv. Gorngv taux m'sieqv dorn, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, yiem m'sieqv dorn nyei nza'hmien buonc maaih zingh nyeic longx nyei, mv baac yiem jiu-baang gapv zunv zoux leiz-baaix gauh longc jienv jiex se Ging-Sou njaaux ei naaiv norm dorngx se hnangv naaiv, m'sieqv dorn oix zuqc nzieqc nzingx weic bun cing taaih Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv yiem hnangv naaic gorngv bieqc hnyouv dorngc gorngv hnangv naaic sieqv dorn yiem jiu-baang mv zuqc gorngv waac, maiv zeiz nor eix leiz. Nzieqc nzingx naaiv nor eix leiz bun cing gorngv, gorngv taux njaaux fai zunh doz yiem jiu-baang. Se gorngv maaih jangc dorn benx duqv nor, jangc dorn horpc zuqc zoux naaiv kang gong. Mv baac norm baav jiu-baang, norm baav dorngx mv maaih jangc dorn, fai jangc dorn maiv duqv souv jiez sin daaih, m'sieqv dorn oix zuqc ndaam gong, maiv fungc zoux. Mv baac mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei yietc nyeic nor, gauh longc jienv jiex. Mbuo buatc taux zueih yietv zueih nyeic hnangv jiex daaih mbuo duqv gorngv taux jiex daaih orqc. Weic naaiv mbuo nzieqc nzingx se mouz deic se hnangv nor, weic bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Yiem 36 mingh taux 40 ziouc setv mueiz gorngv zueih yietv zueih nyeic nyei zoux. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv funx gorngv ninh maaih Singx Lingh yiem 36 yiemc, ninh horpc zuqc muangx ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh nyei doz yiem meih mbuo naaic cuotv daaih fai? Naaiv se Baulo gorngv naaic taux Ko^lin^to, weic zuqc ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Baulo cingx daaih fiev naaiv zeiv fienx mingh taux jiu-baang gu'nyuoz, weic zuqc maaih mienh naaic, weic zuqc yiem jiu-baang ih zanc gorngv ganh nyungc waac fai ndau wuov douc Tin-Hungh nyei waac cingx daaih bun maaih la'nyauv nyei sic liuz, maaih mienh naaic taux Baulo. Baulo fiev naaiv zeiv fienx mingh taux njaaux yaac porv mengh taux gapv zunv zoux leiz-baaix oix zuqc hnangv haaix nor maaih zueih yietv zueih nyeic nyei zoux. Liuz ninh cingx daaih maaih waac-naaic gorngv, hnangv naaic mbuo hiuv Tin-Hungh nyei doz yiem meih mbuo naaic cuotv daaih fai? Hnangv naaic haih zoux duqv nyei fai? Hnangv haaix dauh funx ganh zoux douc waac mienh fai maaih Singx Lingh bun daaih nyei zingh nyeic hnangv nor? Se gorngv mbuo funx mbuo maaih Singx Lingh nyei zingh nyeic, oix zuqc hiuv dingc yie fiev bun meih mbuo naaiv deix waac se Ziouv nyei lingc. Weic haaix diuc? Oix bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se Ging-Sou nyei waac, benx Tin-Hungh nyei waac, benx Tin-Hungh nyei lingc, benx Tin-Hungh nyei za'eix weic oix ceix liepc jiu-baang faaux, weic oix maaih zueih yietv zueih nyeic nyei longc zingh nyeic cingx daaih haih ceix duqv jiu-baang. Mv baac se gorngv ninh mbuo longc zingh nyeic mv baac maiv longc Tin-Hungh nyei leiz nor, hnangv nor ninh mbuo maiv haih ceix jiez jiu-baang. Cingx daaih Ko^lin^to nyei jiu-baang maaih la'nyauv, weic zuqc maiv haih ceix daaux nzuonx bun mienh mangc piex jiu-baang, daaux nzuonx bun sienx Ziouv nyei mienh tuix bouc ndiqv zuqc ndorpc, zeiz nyei fai? Weic zuqc ninh mbuo maiv zueih yietv zueih nyeic. Liuz daaux nzuonx bun jiu-baang laanh bieqc hnyouv dorngc bun laanh. Haaix dauh maaih zingh nyeic gorngv ganh nyungc waac, funx ninh mbuo maaih ndau wuov sienx fim gauh henv. Haaix dauh maiv haih gorngv nor, funx wuov laanh se hnangv nor leih go Tin-Hungh. Cingx daaih maaih fiuv-nzaeng maaih bun nqoi doic, cingx daaih maiv haih ceix jiu-baang. Weic naaiv Tin-Hungh longc Baulo fiev naaiv zeiv fienx cingx daaih gorngv naaiv deix zueih yietv zueih nyeic nyei zoux se haih ceix duqv jiu-baang. Naaic se benx Tin-Hungh nyei za'eix, dongh longc Singx Lingh nyei zingh nyeic. Mv baac 38 yiemc gorngv, mv baac se gorngv ninh mbuo maiv laengz nor, meih mbuo dungx maiv ciepv ninh aqv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, yiem jiu-baang se gorngv maiv gunv haaix norm jiu-baang yaac baac, oix zuqc maaih zueih yietv zueih nyeic liuz longc zingh nyeic, dongh Singx Lingh bun nyei zingh nyeic, maiv gunv gorngv ganh nyungc waac fai maiv gunv douc Tin-Hungh nyei waac fai, se gorngv gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc oix zuqc zueih yietv zueih nyeic nyei zoux horpc, liuz haih ceix duqv jiu-baang. Se gorngv maiv hnangv naaic zoux nor, mienh muoz-doic, mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc mbuo maiv haih buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc maiv haih bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, maiv haih ceix ganh dauh faaux, zeiz nyei fai? Weic zuqc mv maaih zueih yietv zueih nyeic. Weic naaiv haaix dauh maaih Singx Lingh oix zuqc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Liuz 40 yiemc ziouc daaih gorngv hnangv nor, mv baac maanc sic oix zuqc zueih yietv zueih nyeic nyei zoux horpc. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo hnamv taux gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, zeiz nyei yietc norm jiu-baang nyei yietc nyeic zoux leiz-baaix maiv fih hnangv. Norm baav jiu-baang nzengc camv oix hnangv nor, haiz nzieqc nzingx nyei nor, bun qangx haih hnangv jangx gauh ndau wuov sung hnyouv haih caux gapv zunv zoux leiz-baaix. Mv baac norm baav jiu-baang baaux nzung mbui nyei, maaih jaa-sic mbui nyei, Liuz aengx biu jienv, zaux leiz-baaix nyei ziangh hoc mv zeiz zueiz jienv, mv baac oix biu yaac maaih nyei. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv biu fai nzieqc nzingx nyei zoux leiz-baaix, mbuo zuqc maiv dungx bieqc hnyouv dorngc. Mouz deic oix zuqc naaic yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, mbuo mv zeiz zoux weic ganh, mv zeiz zoux weic bun ganh buangv hnyouv, a'hneiv, mv zeiz, mv baac se weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc mbuo duqv buangh Ziouv nyei fai? Naaiv longc jienv. Maiv gunv nzieqc nzingx nyei fai biu jienv zoux leiz-baaix, fai gorngv ganh nyungc waac yiem zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, fai maiv gorngv ganh nyungc waac, mbuo duqv buangh Tin-Hungh, duqv buatc Ziouv Yesu yiem mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc nyei fai? Naaiv gauh longc jienv. Liuz mbuo bun Tin-Hungh benx da'yietv yiem mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc fai? Fai mbuo zoux daaih weic bun mbuo a'hneiv, weic bun zuangx mienh a'hneiv hnangv, mv baac maiv maaih Tin-Hungh yiem wuov? O mienh muoz-doic, se gorngv hnangv naaic, se maiv zeiz ei Ging-Sou njaaux nyei. Weic naaiv jiu-baang gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, oix zuqc zueih yietv zueih nyeic zoux horpc, liuz bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Mbuo duqv taaih Tin-Hungh hlang jiex yiem mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc. Mbuo duqv buatc fai buangh Ziouv Yesu yiem mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc. Maiv gunv nzieqc nzingx fai biu jienv zoux leiz-baaix, maaih dauh baav haiz nzieqc nzingx nor haiz gauh duqv nitv fatv Tin-Hungh. Dauh baav yaac haiz nzieqc nzingx nor maiv haih buangh Tin-Hungh. Zoux leiz-baaix oix zuqc biu jienv fai oix zuqc gorngv ganh nyungc waac liuz cingx haih duqv buangh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv hnangv haaix nor yaac baac, longc jienv se zueih yietv zueih nyeic zoux horpc. Liuz, maiv gunv longc haaix nyungc zingh nyeic, Singx Lingh bun nyei zingh nyeic, lengc jeiv gorngv ganh nyungc waac fai douc Tin-Hungh nyei waac, se weic ceix Ziouv nyei jiu-baang, mienh muoz-doic. Ceix jiu-baang faaux. Liuz, zoux leiz-baaix maiv zeiz bun mienh ceux lunc, mv baac bun mienh maaih baengh orn, weic zuqc Tin-Hungh maiv zeiz zoux bun mienh lunc, mv baac bun mienh maaih baengh orn. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yaac ceix fuqv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Maiv gunv haaix norm jiu-baang mbuo zoux leiz-baaix nyei yietc nyeic hnangv haaix, yietc norm jiu-baang yietc norm jiu-baang maiv fih hnangv, mv baac mouz deic se mbuo oix duqv buangh Ziouv Yesu, buangh Tin-Hungh dongh mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc. Mv zeiz weic mbuo nyei aapv eix, mv baac se weic bun mbuo duqv taaih Tin-Hungh, duqv buangh Tin-Hungh, duqv gueic njiec Tin-Hungh nyei nza'hmien, nyiemc Tin-Hungh se zoux Ziouv, nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv se mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix. Ei jienv naaiv Da'yietv Ko^lin^to 14 zaang gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic se weic longc ceix jiu-baang. Bun mbuo yietc zungv lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei waac za'gengh benx zien leiz. Tov Ziouv ceix fuqv yie mbuo Iu-Mienh nyei norm-norm jiu-baang, haaix zanc gapv zunv nyei ziangh hoc, bun ninh mbuo duqv buangh Tin-Hungh, duqv buangh Ziouv Yesu, duqv taaih meih, bun meih zoux da'yietv hlo jiex yiem norm-norm jiu-baang dongh ninh mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc. Maiv gunv haaix norm jiu-baang maaih nyei Singx Lingh nyei zingh nyeic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx norm-norm jiu-baang dauh dauh mienh longc weic ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang. Laengz zingh oc, Ziouv aac. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc. A'hneiv.